كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الوحدة الثالثة، кхоалгӀа дарс ю вай. سندرس في هذه الوحدة، тӀаккха хӀокху дарсехь вай Ӏамор дерг хӀун ду, مثنى وملحقاته. Мусанна, цунна тӀекхиийнарг а, то есть двойственное число, цунах тардинарг а, جمع مذكر سالم وملحقاته، جمع مؤنث سالم وملحقاته، جمع تكسير. И диъ ду вай Ӏамор дерг, уьш хӀора хьадогӀур ду. Дуьххьарниг. المثنى وملحقاته. Двойственное число а, иза двойственное числох тардинарг а. Цунах тера ду аьлла, цунна тӀекхиийнарг а. Мусанна, المثنى, двойственное число бохург ду, المثنى бохург ду. ما دل على اثنين أو اثنتين مطلقا. Иза шинна, то есть мужской род или женский род, шинна тӀенисвинарг ду иза. Мутлакъ, абсолютно, муьлхха хӀума шинна тӀенисвинарг. Чохь са долуш, доцуш, тӀаккха лекха, лоха башхалла дац. بزيادة ألف ونون. Алиф, нун тӀетохарца. Масалан, كتاب ду. Цу كتاب, вай двойственный доккхучу хенахь, كتابان, آن тӀекхехь, كتابان، درسان، قلمان، رجلان، مسلمان бохуш. أو я ياء ونون тӀекхета, إلى مفرده, цуьнан муфрадан. كرجلان وامرأتان وكتابان وقلمان. رجلين، امرأتين, масалан, жарр далахь я насб далахь, رجلين، امرأتين хир ду, كتابين، قلمين хир ду. فليس من المثنى, двойственное числох дац كلا бохуш дерг. كلا бохург цунах дац, كلتا бохург цунах дац. اثنان, хӀинца шиъ, два бохург двойственное число дац. واثنتان, то есть женский род хуьлийла, мужской хуьлийла иза. زوج бохург пара. شفع бохург чётный, масалан. Иза шадерш лоруш дац мусаннах. Двойственное число яц иза. لأن دلالتها على الاثنين ليست بالزيادة. ХӀунда аьлча цара и алиф, нун, я я, нун тӀекхетарца гойтуш вац, тӀенисвеш вац двойственное число. Масалан, كلا, كلا аьлчи, оба. Или обе, оба, хьаьжжина. Шиъ а. كلا боху кхузахь, ша كلان аьлла, цо тӀенисвина ма дац, цуьнан смысло тӀенисвина вай. اثنان, два, цуьнан смысло тӀенисдина ду вай. زوج, масалан, пара боху кхузахь, цо смысло тӀенисдина ду вай двойственное число. Не ша, эца лафзо, масалан, цу тӀекхетарца, масалан, زوجان, алифи, нуни тӀекхетарца нисдина дац. Цундела, иштта и доцан дела, иза мусанна ца лору. Мусанна, то есть двойственное число ца лору иза. وشرط الاسم الذي يراد تثنيته. ТӀаккха хӀинца вайн исм, цунах двойственное число яккха лиъчи, двойственное число яккха лиъчи, условиш ю. Дуьххьарниг, أن يكون مفردا, единственное число хила деза. فلا يثنى المثنى ولا المجموع. Уже двойственный ерг юха кхин цхьа двойственный ца йоккху, я множественный иза двойственный ца йоккху. Единственное число ю двойственный йоккхуш ерг. فلا يقال, масалан, ца олу رجلانان، زيدونان ца олу. Масалан, رجل цхьаъ ву, رجلان шиъ ву. ХӀинца и رجلان шиъ юха кхин шозза, масалан, ца воккху رجلانان бохуш. Масалан, Зайд ву, زيدون множественное число ю, дуккха Зайдаш. ХӀинца и дуккха болу Зайдаш юха двойственное число ца йоккху, масалан, زيدونان бохуш. وأن يكون معربا, шолгӀа йолу условие. МуӀраб хила еза. ИӀраб деш хила еза. أما اللذان هذان бохуш ерг, فليسا بمثنيين. И шиъ мусанна яц, اللذان هذان. وكذا مؤنثهما اللتان وهاتان бохуш. И шиъ а яц. وإنما هما على صورة المثنى. Мусанна цуьнан кеп ю, и ю цаьршинна. Ну, мусанна яц. وأن يكون منكرا. КхоалгӀа йолу условие иза мунаккар хила еза. فلا يثنى العلم. Ӏалам, то есть собственное имя, иза йоккхуш яц двойственное числога. إذا ثني, ну, хӀинца, масала, Мухьаммад хьалоцур вай. Ӏалам ю-кх иза, двойственное числога ца йоккху иза, хӀунда аьлча Мухьаммад цхьаъ ву. Амма вай и двойственное числога яьккхичи, أصبح نكرة, тӀаккха уже неопределённое состояние йолу иза. Ӏалам вайна хаьа, маърифа ю. Амма вай двойственное число яьккхичи, тӀаккха уже неопределённый хуьлу иза. وجاز دخول ال عليه, ал тӀетоха йиш ю цига тӀаккха. كقولك, хьан деши тера, المحمدان مجتهدان аьлла. Деккъа ша единственное число далахьара, тӀаккха Мухьаммадун эр ду, ал-Мухьаммад артикль тӀе а ца тухуш. Амма вай Мухьаммадани аьлчи, всё, уже маърифат долчу дӀадолий, накират хуьлу иза. وأن يكون له مماثل. Ахь двойственное число доккхуш йолу хӀума цунах терниг хила деза-кх. فلا يثنى الشمس والقمر. Масала, малхи, бутти, цунна ца доккху двойственное число. ХӀунда аьлча малх цхьаъ ма баций, малх цхьаъ бу. ТӀаккха и цхьаъ хилчи, и санна кхин малх бан ма баций, тӀаккха двойственное число даккха цхьа а хьашт дац цига. И даккха а ца доккху. وأما قولهم, амма قمران алар, للشمس والقمر, فهو من باب التغليب. Иза дукха хьолехь иштта лелорна ду иза. Малхи, бутти бохучун цунна قمران алар. Ша двойственное число ду бохург дац иза. ولذلك فهو ملحق بالمثنى. Цундела и قمران аьлчи, цо малха а, бутта а чулоцу цо. Иза мусаннах тардина ду иза. Тардина ду цунах, амма ша мусанна двойственное число лоруш дац иза. الملحق بالمثنى, иза мусаннах тӀекхиийнарг, цунах тардинарг муьлха ду? Двойственный дац иза, но цунах тӀекхиийна ду-кх иза. المراد بالملحق بالمثنى أسماء تعامل معاملة المثنى فتعرب إعرابه. Мусанна, цунах мулхьакъ дерг, الملحق بالمثنى. Уьш асмааш ю, двойственное число санна муӀамалат йо вай иӀраб дарехь. Цунна санна точно ша дерг ду. فترفع بالألف وتنصب وتجر بالياء. Алифца рафӀа до цунна, яца насба, жарра до цунна. وضابطها, хӀинца и мулхьакъ бил мусанна йолуш йолу асмааш, церан правила муха ю? Вайна муха хуур ду? ХӀара мусанна ю или мулхьакъун бил мусанна ю? الأسماء التي فقدت شرطا من شروط المثنى, хӀинца двойственное число, хӀинца вай лакхахь йийцина условиешах цхьа условие дӀаяьлларг, иза мулхьакъун бил мусанна ю. وهي, уьш, масала, اثنان، اثنتان. اثنان, масала, اثنان, цунна муфрад дац. Иштта ду-кх, اثنان, иштта ша долуш ду-кх, цунна муфрад а дац. كقوله تعالى, АллахӀ Делан деши тера: إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم, аьлла. اثنان ملحق بالمثنى ومرفوع وعلامة رفعه ألف олу вай. قوله تعالى, иштта АллахӀ Делан дош: إذ أخرج الذين كفروا ثاني اثنين. ملحق بالمثنى مجر بالياء. اثنين бохуш дерг мусаннах тардина ду, цундела яца жар дина цунна. كلا، كلتا المضافتان إلى الضمير. كلا, كلتا бохуш дерг. كلا мужской род, كلتا женский род. Масала, كلاهما جاء, шиъ хьавеара, шиъ. Оба они пришли. Обе они пришли. فإذا أضيفت كلا وكلتا إلى الضمير. كلا, كلتا и ши местоимение, цунга идафат дича, цунга отнести дича. كانتا ملحقتين. ТӀаккха мулхьакъун бил мусанна хир ду. ТӀаккха мулхьакъун бил мусанна хир ду. وأعربتا إعراب المثنى. Мусанна санна иӀраб дийр ду. كما في قوله تعالى, АллахӀ дашехь ма-хиллара: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. كلاهما кхузахь иӀраб дечу хенахь, мулхьакъ, كلا ملحق بالمثنى مرفوع بالألف эр ду. نحو قرأت الكتابين كليهما. كليهما кхузахь ملحق بالمثنى منصوب بالياء ду. Масалан, كليهما аьлча, كلي. ТӀаккха كلي اسم منصوب وعلامة نصبه، مفعول، то есть مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء، لأنه ملحق بالمثنى, аьлла иӀраб дийр ду. Иза нагахь санна дамире идафат дина елахь. Цундела и подчеркнуть де. إذا أضيفت إلى الضمير, дамиранга идафат дина елахь. أما إذا أضيفتا إلى الاسم الظاهر. Цаьршинна тӀехь исм еъча, местоимени йоцуш исм захир хьаеъчи, فإنهما تعربان إعراب الاسم المقصور. Исм макъсури санна иӀраб до цо. КӀанца ши алиф долуш йолу исм яри, цунна санна иӀраб дийр ду цунна. وتقدر, лелорар ду, الحركات على آخرهما. Цаьршинна чаккхенахь كلا كلتا хьаркаш мукъаддара хир ю. Масалан, كما في قوله تعالى, Алла деши тера: كلتا الجنتين آتت أكلها، أكلها، أكلها. جنتين исм захир вай. Хьагуш исм вай цига. كلتا бохуш дерг кхузахь хӀун ду? مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على الألف. ХӀокху алиф тӀехь лерина ду-кх иза. منع من ظهورها التعذر. نحو رأيت كلا الطالبين. كلا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة المقدرة على الألف. Суна гира шиъ а студент аьлча. كلا цигахь فتحة مقدرة على الألف аьлла иӀраб дийр ду. Цигахь фатхьа лерина ду цунна, дӀадиллина дац. Маца? إذا أضيفت, или إذا أضيفتا إلى الاسم الظاهر. Хуласа, чулацам вай дийцинчун. المثنى اسم مفرد زيد في آخره ألف ونون. Мусанна иза единственное число ю, иза шен чаккхенахь алиф и нун тӀетоьхна. أو ياء я нун тӀетоьхна. ليدل على اثنين أو اثنتين. То есть шинна, и мужской, и женский род, шина хӀуманна тӀе нисвеш. يشترط في الاسم المفرد أن يكون معربا نكرة وله مماثل. И исм муфрад да, накира, муӀраб хила езаш ю иза, мабни йоцуш. Накира хила езаш ю иза, цунах неопределённое состояние хила езаш ю иза, وله مماثل. Цунна цхьа масал долуша, цунна цхьа подобие хила езаш ю-кх. يلحق بالمثنى الأسماء التي تدل على اثنين أو اثنتين وليس لها مفرد من لفظها. Иштта хӀокхахь дика точно елла цо мулхьакъ бил мусанна йолчунна определение дика елла цо хӀокхахь. Мусанна иза иснайни, иснатайн, цаьршинна тӀе нисвеш дерг ду. Но эцу асма ши муфрад дац-кх церан лафзангахь. Единственное число дац. Масалан, иснани хьалаьцчи, единственное число дуй цунна? Дац. Кила хьалаьцчи, единственное число дуй? Дац. Цундела мулхьакъун бил мусанна ю. Нашат, задание. مثل لكل مما يأتي في جملة مفيدة. ХӀинца хӀора тӀаьхьа догӀуш долчунна пайдехь предложенеш язъе. Исм мусанна марфуӀ, марфуӀ долуш исм мусанна, масалан, раджулани, китабани, хьайгара предложение язъе хӀокхахь пайде. Исм мусанна мансуб, исм мусанна маджрур, исмун мулхьакъун бил мусанна мансуб. То есть уже мулхьакъ ю исм, ша мусанна йоцуш, мулхьакъун бил мусанна. Насб хьолехь а, тӀаккха исму мулхьакъ бил мусанна маджрур хьолехь а, джар долуш а, масалш дале. Пхи масала, пхи предложение хьаяло, и асмааш цу юккъахь йолуш. والحمد لله رب العالمين.